Hola amigos, hoy aprenderemos a ubicar los primeros 5 sonidos de la escala musical en el pentagrama. Lo haremos de una manera muy sencilla, ya lo verás. Muy bien, ahora vamos a nuestra nueva aventura musical. Aprender a ubicar el sonido do, re, mi, fa y sol en el pentagrama. Muy bien. Si no recuerdas dónde se ubica el sonido do, te voy a dejar el link de ese video en la descripción. Ahora sí, vamos a ver dónde se ubican los primeros 5 sonidos de la escala musical en el pentagrama. Primero, encontramos el sonido do. Recuerden que este sonido es el que tiene una rayita en el medio. Después de este, encontramos un poco más arriba el sonido re. Muy bien. El siguiente sonido es mi y está ubicado en la primera línea del pentagrama. Siguiendo un poquito más arriba, encontramos en el primer espacio del pentagrama el sonido fa. Y por último, nos encontramos el sonido sol, que está ubicado en la segunda línea del pentagrama. Muy bien, hagámoslo una vez más. Do, re, mi, fa y sol. ¡Excelente! No olvides que el sonido do y re están por fuera del pentagrama, ubicados en algo que se llama líneas y espacios adicionales, y que mi, fa y sol están dentro del pentagrama. Muy bien, hoy has aprendido a ubicar los primeros 5 sonidos de la escala musical en el pentagrama y has dado un paso para convertirte en un gran pianista.